tal, banda? Bueno, hoy les traigo un poema que es relativamente nuevo, o nuevo en el Mexani, por lo menos yo no lo había visto antes hasta hace poco que me dijeron que había venido y me llegaron con algunas dudas sobre él, que se llama El mar nació del mar. Bueno, vamos a comentarlo, pero antes de hablar de él, quiero que tengamos en cuenta los siguientes aspectos que el mar en general puede tener, o mejor dicho, las distintas dimensiones, las distintas formas de las que podamos hablar del mar. ¿En qué sentido? Bueno, el mar siempre puede ser una extensión de agua, obviamente, que separa, digamos, países, continentes, personas. Eh, el mar siempre es algo de lo que se puede hablar como una especie de origen de la vida, ¿sí? Porque sabemos que la vida nació del mar. El mar también es siempre fuente de inspiración, de pensamiento mitológico, de criaturas fantásticas que vemos en historias que consumimos, como películas, cuentos, etcétera, y desde luego para poemas, ¿no? Entonces, en este poema en general, vamos viendo algunos de los rasgos que hay en él, pero todo está ahí, ¿ok? Todo está ahí. El mar nació del mar, es decir, el mar es algo que nace de sí mismo, es algo como autogenerable, se genera a sí mismo, podemos decir, tiene aquí un epígrafe de Dylan Thomas que de momento no vamos a tener en cuenta. Bueno, lo leemos igual, no pasa nada. El mar es el rostro franco de la vida, es el vestido de la muerte. El mar es vida entre la muerte, vida a la que no le interesa la muerte. El mar es la placenta y el viaje a la placenta, o sea, todo a la vez. La placenta de la que nacemos y el viaje a la placenta, que es como el viaje de otro mundo o dimensión hacia el nacimiento, al mismo tiempo que es el rostro de la vida y el vestido de la muerte. Siempre se representa al mar, perdón, como una especie de fuerza ambivalente que da la vida pero la quita, que nos fascina pero nos aterroriza porque no lo podemos dominar, etcétera. Entonces vamos a ver, dice, el mar nació del mar, no tiene origen ni destino, es atemporal, atípico, móvil en su estática aparente, o sea, porque parece que está quieto, pero siempre se está moviendo, ¿no? Eterno, así lo hace saber su ojo de azul profundo. Que de aquí viene esta idea un poco como de que el abismo es algo que nos mira, ¿no? Como la oscuridad nos mira, y en este caso la oscuridad del mar, su azul, su profundidad, pues nos regresa la mirada, ¿no? Miro a babor, que es el lado derecho de un barco. El mar nace del mar, nuevamente, de los seres prehistóricos que lo habitan, porque hay formas de vida prehistóricas que continúan siendo quizá idénticas a como fueron desde siempre. Del primer trilobite en su regazo, o sea, de donde surgió la vida en primer lugar. De las oscuras e ingrávidas algas, de los calamares gigantes que circundaban los antiguos galeones, que esta es una cosa de pensamiento medio medieval, ¿no? De las islas improbables que alucinaron los gavieros en su puesto, de la imaginación desbordada de Julio Verne y su inolvidable Nautilus, o sea, las ideas que nutren la mitología y la literatura en general. El mar nació del terror que causaron Drake y Morgan entre los fuertes y mujeres del mundo, de las leyendas de patas de palo, cañones e islotes misteriosos, del hondo canto de los corsarios y los bucaneros en las tabernas de la muerte, del olor a ron, de las capitanas y la furiosa libertad hacia otros rumbos, perdón, del desconcierto de la mar tenebris y el asombro ante el faro de Alejandría. O sea, ideas del mundo antiguo, piratas, viajes y ese tipo de historias de aventuras, digamos, ¿no? De la primera vista, perdón, de la primera visita al alba, de un niño al que le da por ocultar su sombra en la marea, el mar nació del mar, de su propia inspiración. La respiración de la ola, de la costilla de agua que se vuelve agua en las noches de luna llena y en las noches que la luna no le da la gana aparecer en el cielo. Aquí haciendo una referencia a Adán y Eva, ¿no? De la costilla del agua. O sea, así como a la mujer se supone que la crearon de la costilla del hombre, el mar fue creado de una costilla del mar mismo, ¿no? Nuevamente, el mar nació del mar. Su nombre se pronuncia con muchos nombres. Brújula, barómetro, mástil, astrolabio. O sea, es que el mar se navega con muchos instrumentos, ¿no? Y todos estos son instrumentos que nos sirven para navegar el mar. Es la suma de las letras que se invocan. Y se larga el trapo y se izan las velas, se anda a estribor en la proa, en la cubierta, y se despierta el kraken, nuevamente con el calamar gigante, ¿no? Y los cachalotes en su magnetofónico llamado del tiempo. Se anhela a las sirenas y al inevitable maelstrom, que es un
remolino gigante que devora todo y que está en un cuento de Edgar Allan Poe. Se desea, se extraña la pureza de lo hondo, la dulzura y la suave destrucción, y se preserva al mismo tiempo a la ballena gris entre las aguas, a los huevos de carey entre la arena, al útero de lo vivo mientras el océano exista. Se navega la historia en réplicas de antiguas carabelas, Colón, se fabrican mapas improbables, mapas de un mundo antiguo que creían que existía, pero que no era así. Se agradece el reposo de las plazas, los portales, los sueños en tierra. Se mencionan los sitios, Ulúa, Veracruz, Acapulco, La Habana, Ámsterdam, Fenicia, Gales y Barcelona, fonemas del mismo y salado alfabeto, o sea, ciudades costeras, puertos famosos a lo largo de la historia e importantes. Yo debajo del pecho tengo un caracol que reproduce el ritmo áureo del oleaje. Lo he grabado con la longevidad de las tortugas, que puede ser una forma de entender el corazón como un caracol en vez de como un tambor, que es la metáfora que comúnmente se usa para hablar del corazón, ¿no? Como un corazón que le pertenece al mar, digámoslo así. El mar es el sueño de Varuna, una mujer recostada que viste un largo manto de agua, que es un personaje mitológico, creo. Es el reposo mismo y en las noches de tempestad y riesgo de naufragio es la pesadilla. Nació entre la envidia de otras deidades, emergió de la indomable fuerza de Neptuno, es el sutil llamado de Yemia y al abismo de sus hijos pescadores. El mar es la cangrejidad indescifrable, la tiburonez absoluta, la coralidad impresionista, la pulposidad versátil, lo crustáceo, lo ostionado y la rémora. Y aquí mi impresión es que pasa de hablar de la eh, mitología o de la literatura a la inspiración pictórica, ¿ok? Porque el mar también ha sido, desde luego, fuente de inspiración de muchísimas pinturas. Yo nací de él, y allí partieron los puertos y muchas ciudades y venas que nos conforman. El océano es la semilla y la tumba, el origen y la implosión, el alma que se guarda en un tatuaje marinero, es el apocalipsis y el génesis del misterio inabarcable. Arde, respira, sueña, todo lo inventa el mar, y le es mínimo. Es el Dios que yo profeso cuando navego, y siempre navego. Miro por la borda, pasan a mi lado las anclas, las sirenas, las fragatas, los mapas, las cartografías, los siglos. Comprendo entonces que el mar nació del mar. Es decir, habla de un mar que es parte de un imaginario colectivo de las personas. El mar que puebla nuestra imaginación, nuestra literatura, nuestra pintura. Y el mar, que es ese mar, nació del mar real, ¿no? Creo que va un poco por ahí. Como una idea plástica, mágica, misteriosa, literaria del mar, nació del mar real, que ya es un fenómeno o un ente, por así decirlo, totalmente fantástico en sí mismo, ¿no? Es algo que nos parece fantástico, que nos abruma ver en muchos casos, a menos que vivas en la costa y siempre vas el mar y digas, güey, qué hueva, otra vez el mar, ¿no? Pero bueno, eso es lo que hay en este poema. Espero que les haya sido útil esto. Les dejaré en la descripción el enlace de este poema y eso es todo de momento.